Дзӕуджыхъӕуы ӕххӕстӕй бакуыстой завод «Электроцинк»-ы консервацийы проектыл. Уый тыххӕй фехъусын кодтой промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕй. Куыстуатмӕ бӕстон ӕркӕсдзысты, цехтӕ райхалдзысты, техникон кусӕнгӕрзтӕ полиэтилены батухдзысты, уый хӕдразмӕ та сӕм базилдзысты, чи сӕ бахъахъхъӕна, ахӕм сӕрмагонд буаргъӕдӕй. Консервацийы проект ныффидар кодта Цӕгат Кавказы управленийы федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны экологон, техникон ӕмӕ атомон цӕстдарӕн орган. Куыстыты рӕстӕг уӕлдай хъус дарын хъӕуы экологимӕ, ӕрдзы ӕмӕ нӕ алфамблайы сыгъдӕгдзинадмӕ. Электроцинк йӕ рӕстӕджы уыд Уӕрӕсейы раззагдӕр металлургийы куыстуӕттӕй иу, Цӕгат Ирыстоны та ӕппӕты стырдӕр. 2017 азы дзы бакуыстой Сондоны туагады 123 тоннӕйы, цинчы 73 тоннӕйы ӕмӕ кадмийы 307 тоннӕйы. Уӕдӕ кусджыты къорд та уыд 2000 адӕймагмӕ ввахс. Завод куы сӕхгӕдтой, уӕд нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ куыстагурӕг ӕрбацыд 1100 адӕймагӕй фылдӕр. Комитеты куыст ссардтой 15 адӕймагӕн, 18 адӕймаджы та куыст ссардтой хигъдауӕй.